Ũndũ mwĩsĩ, Momanyĩsyonĩ kuma ĩvukunĩ ya Mavinda. Ũmũnthĩ twĩ chapter 23. Ũmũnthĩ twĩ chapter 23. Na nĩ maũvoo ma Ndaviti ayĩaany'a mawĩa ma athembi na mawĩa ma Alivai. Na ũvoo ũsu wa athembi na Alivai wĩthi all the way nginya kĩlungu kya 26. Ni mambo mengi sana. Kĩeleelo kya ĩvuku yĩĩ, by the way, nĩ kenda yĩtwony'e mwĩkalĩle wa asumbĩ ma Isilaeli na ũndũ mathengeanĩe na ĩkalũ ya Yeova. In fact, the whole of this book, Mavinda wa Mbee na Mavinda wa Kelĩ, kĩeleelo nĩ kũtũmanyĩsya kana kũtwony'a ũndũ asumbĩ ma Isilaeli na ma Yuta mathengeanĩe na Ngai kwĩsĩla ĩla ĩkalũ. Na Ndaviti nĩ ngelekany'o ya ũla wathengeanĩe na Ngai mũno. Nĩkyo kĩtumi kuma kĩlungu kya 22, 23, 24 na 25, tũkona, na ona 26, tũkona ũndũ Ndaviti ũnũũshughulikia ĩkalũ ya Yeova. Tunaona kĩla kĩlungu kĩ vau ĩtina kya 22, Daudi vile aliwaita watu maete resources, maete syĩndũ, maete mĩio yĩ kĩvathũkany'o. Amobilize andũ me kĩvathũkany'o nĩ kana mambĩĩe kwaka kyaũ? Ĩkalũ. Nũndũ Yeova ndaamwĩtĩkĩlya kũyaka ĩkalũ atewe Yeova. Lakini nũmũnengete mwana ũla wĩaka ĩkalũ yĩva? Yĩu. Na nĩ kana mwana ũsu eaka, wesa kwĩthwa Ndaviti ena vata wa kwĩyũmbany'a. Na ĩndĩ asumbĩ ala meũka later, twasoma Mavinda wa Kelĩ, kwaĩla kwoo kana kũvalũka kwoo kwĩanana na ũndũ mathengeanĩe na Ngai kwĩsĩla ĩla ĩkalũ. Ethĩwa ĩkalũ matikũthi makathaithe Yeova, ũsumbĩ woo waĩ mũthũku. Lakini ethĩwa nĩmathengeanĩa na Yeova, nĩtũkwona mwandĩki wa ĩvuku yĩĩ ya Mavinda wa Mbee na wa Kelĩ, nũkwona kana ũsumbĩ woo nĩwaĩlaa. Praise the Lord. And by the way, originally, ĩvuku yĩĩ, Old Testament, nũndũ nĩ ya Ayuti, nĩ Biblia ya Ayuti, mathembo aa na Mavinda wa Mbee na wa Kelĩ no mavinda. Are we together? No mavinda. And so, ũla ũnũkwandĩka ĩvuku yĩĩ enda kwony'a mũsumbĩ ũla mũseo nĩ ũla wathengeanĩe na Ngai kwĩsĩla ĩkalũ yake. Na nĩvo nenda ũmũthangaasya twambe ũmanyĩsyo witũ wa mbee. Ethĩwa nĩw'o ala mathengeanĩaa na Ngai nĩmo mathimawa ta asumbĩ, na ata ala mathimawa ta asyai? Nawaomba katika jina la Yesu Kristo, mumtengee Mungu nafasi ya kuomba. Tengea Mungu nafasi ya kusoma neno lake, ili katika kukua kwako kiroho, nawe pia uendelee kubarikiwa kama mzazi. Maana hapa wengi ni wazazi. Praise the Lord. In fact, wote hapa hakuna mtu ambaye sio mzazi. Nakuomba in the name of Jesus Christ, tũtaanĩsye na ma stress na anxiety and worry ya ĩvinda yĩĩ. Ũthona andũ masembete meimesya ngalĩ syoo. Kĩvũvũ kĩĩ kyonthe kĩsumbĩkĩte ngoonĩ syoo, iikasumbĩke ngoonĩ syenyu. Kwambĩĩi kwosa ĩvinda mũkavoya. Kwambĩĩi kwosa ĩvinda mũkamba ũsoma ndeto ya Ngai mũkĩamũka kwakya, kana mũkĩkoma wĩoo. Ala ma sokonĩ nĩmwĩthĩaa ĩmwe mwĩlĩ o vau o mwetele makastoma moke. Osa kũa Mbivilia yaku ũkamĩsomea va, ũkamĩsomea vo, wĩka nesa. Atewe Yeova, wĩka nesa mũno. Tengea Bwana nafasi ya kukua ndani yake katika ufahamu wako kuhusu Mungu. Na yeye, maana ni mwaminifu, hebu naendelee kukushughulikia katika maisha yako, katika mipango yako kuendelea mbele. Hata hivyo, ũndũ wa kelĩ ũla wĩ vata ũmũnthĩ nĩ ũtiĩwa ũla wa Ndaviti kwa syana syake. Daudi anapatia watoto wake urithi. Na urithi huu ni very important tufikirie siku hii ya leo. Kĩlungu kya 23 verse 1, maandĩko mangĩ measya, na ĩndĩ Ndaviti aĩ mũkũũ na wa myaka mingĩ, wa matukũ maingĩ, na kĩtuminĩ kyu amũtw'ĩkĩthya Solomoni mwana wake mũsumbĩ wa va? Wa Isilaeli. Ve andũ aingĩ maĩ potential ya ũtongosya Isilaeli ĩtina wa Ndaviti. Ũndũ wa mbee, anene me ũsumbĩnĩ ala me mbee, me matonya kwasya nũndũ Ndaviti nĩweka ata? Nĩwakũa, twose kyaũ? Twose ũsumbĩ. Na waĩ ũndũ waĩ laisi. O ũndũ Ndaviti woosie ũsumbĩ kuma kwa Saulo, wangefanya vile vile wanyakue ufalme. Waendelee kufanya nini? Kuongoza. Na Daudi alijua hayo. Praise the Lord. Jambo la pili, kuna wale vijana wa Daudi. Na tũkamasoma later, twambĩa Mavinda wa kelĩ, ũndũ amwe mendaa kwosa ũtongoi kwa nzĩa syoo syĩ kĩvathũkany'o. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Solomoni ndaneka ata, ndanatongoesya. Lakini hawakuweza, maana Daudi aliandaa mambo. Na andũ ma Ngai, Ndaviti nĩ ngelekany'o nzeo kwa ithyĩ asyai ala twĩ vaa. Na ala onthe makew'a ũtavany'a ũũ, na ala onthe mũkaneena namo ĩũlũ wa ndeto ii ila tũmanyĩsya ũmũnthĩ, ti ũseo kweteela ũnakw'a malĩ wĩke ata, ũkaany'a wĩke ata, wakwie. Ũndũ ũmwe wĩ vata nĩ kwĩka mũndũ wĩ thayũ, nĩ kenda andũ maku wamatia matikatiwe na kũkitana na kũvũana na maũndũ me kĩvathũkany'o matũkwataa. Na nĩnĩsĩ nĩmũmesĩ, na mĩsyĩ ĩmwe yatiwe mathĩna nũndũ ĩ syĩndũ iyaanw'a. Praise the Lord. Ona yu no meteele yĩka ata, yĩanw'a, na esũkũũe no mendee ũsyawa, na nzũkũlũ yu nĩsyambĩe kwĩka ata, kũsyawa, na andũ mekũlya, "Nyie ngathama nĩkale va? Nyie ngatũa va?" Na yu nĩnĩsĩ, unfortunately, syĩndũ mbingĩ sya kũaany'a itiĩ va, itiĩ vo. Na hapo Bwana na aingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Daudi alipotambua wakati umefika wake kuaga, praise the Lord, akamchukua mwanawe na akamwandaa kwa ajili ya ufalme. Na kamwana kake ona miaka 16. Kona miaka 16 yu, kayĩandaliwa katongoesye. Keona akũũe me na miaka 40, vakuvĩ 50. Lakini kaa nĩkonengwa ũsumbĩ. Nenda ũmũvothea ũmũnthĩ inyw'onthe ala mwĩ vaa, maandĩko ma Ngai measya ta ũũ: Jobu alikuwa na mali nyingi mpaka akawagawia watoto wake wasichana. Praise the Lord. Na mimi naombea nyinyi pia mkuwe na vitu vya kuwagawia watu wenu. Na sio lazima ziwe pesa, sio lazima iwe ni sehemu ya nchi, lakini kwĩthwa wĩ na ũtao ũmataa, nũndũ wĩ kyaũ, wĩ vata. Kwĩthwa wĩ na wosyo wĩka ata, ũmosya, ti wendi, nũndũ wĩ kyaũ, wĩ vata, na ũkamobilize andũ ũndũ matonya kũthi nĩ kenda makasye na kũnengane ntheo kwondũ wa mũka mwanau, o wĩko ata, o nesa, nĩ kana mũka mwanau ekwatie kĩva, shu, nũndũ no kũmũ. Praise the Lord. Na naomba katika jina la Yesu Kristo, watoto wetu washukuru kwa hayo kidogo tunawapatia. Hata iwe Yehova. Maana kwa baraka zako wanaweza rithi dunia yote. Kwa ũtao waku nĩmatonya ũmesya nthĩ yonthe, aĩ ũtao wa ũkyawa kyaũ wa mũsyai. Tene nĩmeana manenge syana syoo nyũmba, manenga syana syoo sehemu ya nchi, lakini zikauzwa zote, zikaisha zote, na syĩtwa ya nau ĩtiĩva, ĩtiĩvo ĩngĩ. Kaĩ ũtao wĩ o kyaũ, wĩ o vata. Na nĩngũvotha syana syanĩwe nĩ ũtao wa asyai moo. Na ndiũvotha Yeova aũnenge kĩndũ ũnenga syana syaku. Ndeto nzeo sya kũmathangaasya o maendee kwĩka ata na kwĩana. Na ndiũmũthangaasya, neenai namo yu me thayũ. Nũndũ ndũneena namo wakwie. Na vati ĩla mũndũ ũtakw'a. Praise the Lord. So mimi naomba Bwana akupatie kitu cha kuwapatia watoto wako kama urithi. Tena nawaombea wale ambao wana vijana. Maandiko yasema sehemu ya nchi napatiwa na baba, wanyama wanapewa na baba kama urithi, lakini mke mzuri toka kwa Mungu aliye hai. Ndiũvothea anake menyu kũkwata iveti matwaa. Syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Ũsu kũte mũthĩnzĩo mũnene kuma kwa Ngai. Na Bwana awatembelee nyinyi katika jina la Yesu Kristo, ambao mko na vijana. Mũnengwe aka mwana maseo mũtonya, aseo mũtonya ũkwatĩanĩa kwondũ wa kwaka mũsyĩ wĩva ũsu wenyu. Praise the Lord. Vati ũndũ mũthũku ta kũmantha malĩ na mũndũ mũka atwawa mũsyĩnĩ ũsu, malĩ yĩka ata? Yanangwa. Nĩkwĩthwa mũndũ mũka ena mawendi. Bwana akutetee. Bwana akupangie. Bwana akusimamie na akusaidie. Praise the Lord. Tena nawaombea wasichana wenu waolewe kũndũ kũseo. Ona kũti lazima kũtwawa matukũ aa, lakini mtu akuwe na vitu vyake katika ile njia Mungu atamfungulia, in the name of Jesus Christ, aweze kujitafutia yake urithi na apatie watoto wake. Praise the Lord. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩ kana ĩndĩ twĩke nesa, ithyĩ twendee ũkũa. Nĩkwona ũndũ Ndaviti weekie. Nĩkwona ũndũ Ndaviti weekie kwondũ wa mwanake ũũ wake. Ũndũ wa mbee, nĩnaũwetie, wa kelĩ twĩ kĩvotho. Kĩlungu kya 22 verse 6. Kĩlungu kya 22 verse 6, twĩwa, na ĩndĩ amwĩta mwana wake Solomoni, na amwĩaĩa akĩe Yeova, Ngai wa Isilaeli kyaũ? Nyũmba. Na ũndũ wa mbee, inyw'ĩ asyai ala mwĩ vaa, mwĩnenga syana syenyu kĩndũ kĩnene kana kĩva kĩnini, nona mũkamelekelya kũla kwĩ Ngai wĩthwa wĩ ũseo. Mũkamelekelya kũla kwĩ Ngai kwĩthwa wĩ kyaũ? Wĩthwa wĩ ũseo. Ndiũmũthangaasya mũno katika jina la Yesu Kristo, waelekeze watoto wenu kwa Mungu. In fact, nĩngwona ũsu nĩw'o ũndũ ũseo ũnenga syana syaku, kũmũkĩa Ngai. Ĩndĩ nĩmũkwĩw'a? Na ũndũ ũsu wĩ laisi wĩambĩa atĩĩ, we mwene kwĩthĩawa na masaa maku ma mboya mesĩwe nĩ mwana waũ? Waku. Praise the Lord. We mwene kwĩthwa na masaa ma ũsoma ndeto, masaa mesĩwe nĩ mwana waũ? Waku. Nũndũ maũndũ asu mwana emanyĩsya kwa kwona. Praise the Lord. Mũthenya ũmwe thayũnĩ wake akambĩa kũmeka nũndũ makatw'ĩka default. Ndiũkũthangaasya. Ndiũkũthangaasya. Time for prayer and time for reading the word kwa mũsyai nĩ ũtiwa mũseo ũtonya ũnenga syana syaku. Nĩ kenda makasasya, "Mami nĩwe watũmanyĩsye kwĩka ata? Kũvoyaa na kũsomaa kyaũ? Ndeto o kĩla mũthenya." Ai wĩthwa wĩ ũndũ mũseo mũno kwaku mũsyai wĩ vaa, wĩkũnĩwa simũ nĩ mwana waku aikwĩa, "Mama, mboyee," nũndũ nĩwĩsĩ nĩwĩkaa ata? Nũvoyaa. Asifiwe Yesu Kristo. Ai no ũndũ wĩ laisi, wamina lĩu wĩoo, onethwa nĩmathi ũkoma, ĩthwa na saa syaku. Na nĩmeũkwĩwa ũivoya. Na yu mũsyai, ti saa syaku sya kũvoyaa na kĩwe, nũndũ wĩvoya mboya syĩ ngoonĩ. Ai, sasa wacha kuomba maombi ya ngoo. Ambia mwenzako maombi ya ngoo iishe. Mwambie maombi ya ngoo ifanye nini? Katika jina la nani? Nũndũ yu wendee kũmamanyĩsya. Wendee kũmamanyĩsya. Voya, makew'a kana mama nĩweka ata? Ona vakavika vandũ maketela wamba ũvoya, nĩ kenda meke ata? Makome. Onethwa wĩ kĩlumunĩ kya kũkũya wĩ. Voya na wasya ona wamũka kwakya, mamanye nĩweka ata? Nĩwavoya. Asifiwe Yesu Kristo. Na ikuwe mũtuo thayũ waũ? Waku. Nĩ meana vaa too ũthelaa saa 9 sya ũtukũ. Mũthekelo vu kĩtandanĩ. Unaanza kuhesabu, unaanza kujenga za mbinguni na za kiroho. Na kũsũanĩa maũndũ maingĩ, kũte wakwatĩw'a. Amũka na ũvoye. Amũka ũvoye. Na maimanya nĩ kwekwata, nĩ kwavoywa. Nĩtwinei ũsengy'o na ũthĩna wathi wa ĩvuku wa matei ma Ngai, ũndũ wa ũsũvĩo wake. Tũmũkathei na kũmũtũngĩa mũvea, ĩla twakomana kũvoya. Tũmũkathei mũno kwa ũseo wake, tũtavany'ei wendo wake. Tũmũkathei na kũmũtũngĩa mũvea, ĩla twakomana kũvoya. Ona wamanenga mali, mali nĩthelaa. Tyo w'o ĩndĩ? Lakini Ngai ndathelaa kwa ala mamũmanthaa. Kwethwa ve kĩndũ ũmanyĩsya mwana waku, mũmanyĩsye Ngai. Mwelekelye kũla kwĩ ũũ? Kwĩ Ngai. Na ndiũweta wĩke ũu ũkilye ũkw'a, ambĩa yu. Ambĩa mwenzako anza saa hii. Anza saa hii. Praise the Lord. Amen. Na ndavasya mũemeu ooka, nũndũ amwe mekalaa Ilovi we wambiwa ngina. You join me or you leave. Lakini one day you will join me. Anza kitu saa hii in the name of Jesus Christ. Na ndũkew'e nthoni. Vai mũndũ mwĩanĩu. Vai mũndũ ũtena mawĩku. Asifiwe Yesu Kristo. Na nĩ nthĩnĩ wa kũmũmantha Ngai ũla mũsyĩ ũkinyaa ũkathela. Nĩ nthĩnĩ wa kũmũmantha Ngai kũla kumangana ũtonya kwĩthwa ũthumangana kũkeka ata? Kũkathela. Watasema ũsu ũkwina nowe ũla, nowe ũla, ĩndĩ kavaa we ũkwina kwĩ mo makomete. Ũsu ũkũsoma ndeto, nowe ũla. No nĩsĩ makwani ma mũsyĩ methelaa na mayũlaa. Ona wĩkie ũkalĩ watwawa na yu na miaka 50, ai no malilikanawa. Omba ijulikane umefanya nini? Umeomba. Wataongea na wanyama? Wanyamaze. Wewe endelea kufanya nini? Kuomba. Tafuta Mungu aliyekusamehea makosa yako. Praise the Lord. Ũndũ wa kelĩ, nĩngũmwĩsũva inyw'ĩ mwĩ na andũ mũtia kĩndũ. Ĩthwe ne ndeto, ĩthwe ne mboya, ĩthwe ne kyaũ, make sure nĩwoombany'a atumĩa, atongoi, nĩ kenda kũmanyĩke ũndũ waanĩtye malĩ yao yaku, ndũkatie andũ asu maku confusion. Kĩ vata, by the way. Wasoma kĩlungu kya 22, verse 17. The Bible says this, "O na Ndaviti eeaĩa anene onthe ma mbee ũsumbĩnĩ ma Isilaeli mamũtetheesye Solomoni mwana wake." Na kĩlungu kya 23, verse 2, tũthĩwa, "Na Ndaviti oombany'a anene me mbee ũsumbĩnĩ ma Isilaeli, vamwe na athembi na Alivai." Praise the Lord. Amen. Ili ũkũsĩ waku wĩthĩwe wĩsĩwe na atongoi ma kĩsio, nĩ atongoi ma mũsyĩ, kũsipiganwe. Kũsipiganwe. Please, please, ndiũmwĩsũva nĩ kenda kũmanyĩke ũndũ wanĩtye malĩ yaku. O nethwa wĩmeta ũkamatavasya ĩ, kana aa nĩnamataie, aa nĩnalũngile, na aa nĩnamatavisye. Weta nĩ kenda kũmanyĩke kana nau nĩweekie ata, nĩweekie kana nĩwaneenie. Nũndũ watata kwĩnũka ũtavangĩte andũ asu maku, nĩkũkũkitwa. O na amwe yu me thayũ nĩkũkitawa. Kũkavaa maũndũ mamanyĩke ũtheinĩ tũlĩ ũndũ wenda. Na ngũsĩ syova, syovo. Maandĩko ma Ngai nĩmotwĩa kana nĩwametie anene me mbee ũsumbĩnĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa vai ũmwe ũkenda kĩvĩla kya ũtongoi, nũndũ onthe nĩmamanya Solomoni nĩwe ũtongoiw'e, na nĩwe ũnũũmanyĩw'a na kũtawa kwondũ wa kyaũ? Kwondũ wa ũsumbĩ. Praise the Lord. Amen. Atumĩa ma kĩsio manengwe wĩa woo. Manengei metei, nĩ kenda kũmanyĩke kana yu mama nĩwatw'a. Paatha na anengie nganya. Nĩwamanya, ĩĩ, nĩnamanya, saii nĩweekĩwa. Na kĩla mũndũ ayĩka ata? Ayĩvinda na ndeto ĩyĩka ata? Ĩithela. Praise the Lord. Nũndũ ũteekĩte ũu, ĩla ũkenũka, things are open to interpretation. Andũ makavwana na makakũnana. Na by the way, matavasya kwĩ tene, nyie na syĩndũ mbingĩ sya ũmũnenga. Kũ kĩla we wĩ nakyo, ĩka ata? Yaani wakyo, na kava ũkaweta kyu. Kwĩsĩwe na kwĩthũkĩwe na andũ meva angĩ ta ngũsĩ, nĩ kenda vethĩwe ve kyaũ? Ve mũuo. Nĩ kenda mwanake wenda kwĩyũkĩlya ose kĩvĩla kya Ndaviti, ndakaĩthĩwe na ũtethyo, ndakaĩthĩwe na support, nũndũ ũsu tiwe wavangĩwe nĩ Ndaviti kũtongoesya Isilaeli. Praise the Lord. Kulifikiriwa Solomon. Asifiwe Yesu Kristo. Mũyĩte atumĩa ma kĩmũsyĩ. O na ĩtai mavasita menyu nĩ kenda ũndũ ũsu ũkũsĩĩwe nĩ ngũsĩ isu singĩvĩte ata ũu, kana vaya nĩnĩnengete mwĩsũkũũa, vaya nĩnĩnengete mwana wakwa wa mbee, vaya wĩ eanĩwe nĩvo, ngyina vandũ vangĩ nĩmũnenga. Praise the Lord. Na kĩla mũndũ o na aũthatĩa kavaa aũthatĩe, kwĩ mathũkitana na maitemangana. Katika jina la Yesu Kristo. Na nĩngwona aka mwana amwe mĩsyĩ ĩmwe nĩtamathyũmũa maũndũ asu makatũũa tene. Wĩse kwĩtha ndekalaa ta ũkalũngwa. We nĩwĩsĩ ĩvindanĩ yĩĩ eva mumonĩ wa Yeova. Praise the Lord. Waite wote katika jina la Yesu Kristo. Na msemezane kuhusu vile umepanga vitu vyako vifanyike. Praise the Lord. Na ndio ũndũ wa mwiso. Naomba kwa ajili ya vijana wetu na wasichana wetu. Kama vile tulianza, wawe na urithi wa kutosha kutoka kwa wazazi wao, kama vile Solomoni alipata urithi. Hata iwe Yeova. Already amwe kwa kũsisya no masye nyie ngyina mĩũnda. Kwa kũsisya no masye nyie ngyina kĩndũ nĩnenga andũ makwa. Tatani sya stress. Ũla ũnenganae syonthe nĩ Ngai ũla wĩ ĩtunĩ. Kwetha ve ũtiwa ũmanenga nĩ mwĩkalĩle na ndũũ. Mwĩkalĩle wa kũmwenda Ngai na ndũũ na Ngai. Ndio maana nimesema anza kuomba. Kũmanyĩke nũsomaa ndeto. Kũmanyĩke nũvoyaa. Praise the Lord. Maana kama kuna kitu watategemea ni Mungu. Wale ambao wako na sehemu ya nchi ya kupea watoto wao, wale ambao wako na nyumba za kupea watoto wao, wote walipewa na Mungu. Kwa hivyo, waelekeze watoto wako kwa urithi ule ambao ni wa sambamba kabisa. Mungu aliye hai. Hata iwe Yeova. Ndio mwiso wa katika jina la Yesu Kristo. Yu mwambie ũmantha syĩndũ isu. Hata iwe Yeova. Ĩndĩ ko ndyĩsĩ ũndũ Yeova ũtonya kwĩka. Yeova kote Ngai wa syama. No wasye wĩ mũkũũ, wĩ na mbũĩ, na ndwĩle ũtathama kwaku mũsyĩ mũnene mũseo mweũ. In the name of Jesus Christ. Mi naona inawezekana. Si dunia hii na vyote vilivyomo ni vya Mungu. Isio ina mbothela ni nyingi. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Ati wenda kuwa yuva uwi ukona ta vonga kwia. Nĩvatonyeka ti vo ũkathikwa. Ndũ Yeova akanenga andũ maku kwĩka ata? Kũthanthaa. Do not give up hope. Wambie kwasya, "Yeova alinisahau." Haujasahaulika. Praise the Lord. Haujasahaulika. Ona kau ndikwenda mũndũ kũthama, andie mũkalala nĩ nyoka. Yu mwanthama nĩtiwa nao. Lakini nawaombea kupanuka kwa mipaka. Nawaombea kuona sehemu za kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tena pia nawaombea kupata amani. Huko mtakwenda, Mungu awainue na kuwatumia. Na kama mtaniondokea na mkwende huko, Mungu na nirejeshee wengine katika jina la Yesu Kristo. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Mi nawaombea mema. In the name of your son, of the Lord Jesus Christ. Watoto wenu ni wapate ardhi. Watoto wenu na wapate kazi. Pata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nendewa mũno ũkũũnĩ wake, Jane tũkeawa ena mwĩĩtu wake Karo. Kote wĩna myaka ĩlĩ eku. Eku. Esisya mũsyĩ wa mwĩĩtu wake. It is possible. May God do it in the name of Jesus Christ. Nĩkenda Jane akatw'ĩka wotũlũla Kenya yonthe. Ena, nĩwatembea kwa mũka mwana ũsu, nĩwatembea kwa mũka mwana ũla ũngĩ, nĩwatembelea Karo. Ũmũnthĩ twĩ kwa Jane, ndũke tũmũwete nũndũ twĩ kwake. Wale wengine musikie wivu, mushibe na hiyo wivu. Praise the Lord. Twamsema leo katika jina la Yesu Kristo. Tembea Kenya hii useme ni yako. Maana kwa kila mtoto umepata urithi. Praise the Lord. Hata na hawa wajukuu, tena matambanje mbee kwĩ syana syenu. Praise the Lord. Upate kila mmoja anainuliwa na Bwana na uone kwa macho yako vile Mungu mwaminifu kwako. Praise the Lord. Lakini wapatieni watoto wenu urithi ambao ni wa milele, ambaye ni Mungu. Na ndio mũthangasya. Ethwa we ndwĩsĩwe kana nũvoya, ambĩa kwĩka ata? Kũvoya. Ona maũthekea, nũndũ nĩsĩ syana syene imwe no mũthekea. Emami kũvoya matukũ aa. Na mayamba ũkwĩta apostle. Hana. Mayamba ũkwĩtwa apostle. Mama nũtwĩkie apostle. Ĩndĩ kĩvotho kya wĩthoo kĩkĩwa makasya prophetess eke ata? Atũtavye ndeto. Mutacheka na mutaendelea katika jina la Yesu, lakini julikane mama huo. Tene nĩ ũkũlya wĩka ũndũ ũngĩ wĩva ũkũũnĩ waku. Ata ũkũtũvothya. Kwanza mwĩmbothya ta nĩ vasita. Kote nĩ na mavata maingĩ. Etha nĩnye ngatwĩka presiding bishop. Ngatonya ndena mboya syenu. Ote nĩvothewe voya kwakya nĩkenda nĩkamanyĩka kana mama nũvothea vasita katika jina la Yesu Kristo. Please, nĩ ũndũ mwaũ ũngĩ mũtielea tũkũvoya Yeova. Wasoma ĩvukunĩ tha Timotheo wa mbee, I think kũya kĩlungu kya 5, Vaulo eneena ĩũlũ wa ila iveti ndiwa, ũndũ syaĩle kwĩkwa. Na thasya iveti yaĩle kwoswa ila already syĩna syana. Praise the Lord. Ala already mena syana itonya kũmasũvĩa. Na ĩndĩ onthe athasya methwe me andũ ma kũvoya. Andũ methwe me ma kyaũ? Ma kũvoya. Ii, twambĩĩe kũmanyĩke nũvoyaa, masaa maku ma voya nĩmeka ata? Nĩmavika. Kũmanyĩke nũvoyaa. Ĩmwe ona no ũlekye saa na ũkolwa. Lakini ikirudi, endelea na kuomba. Kũmanyĩke ona mũmaitha waku namanye nũvoyaa. Etha inya mwemeu, ndetĩkĩla nũneena naku nũndũ na mũkĩtaa ũvĩtũkana. Amanye ona mwĩvĩtũkana nĩwĩkaa ata? Nũvoyaa. Atewe Yeova. Begin now. Etha ũu ndwaambĩĩa. Na Bwana anakubariki sana. Si nimewaambia? Mimi nimeficha hapo, nimefika hapo. Na Bwana awabariki sana. Tuendelee kuomba. Nakushukuru kwa sababu ya himizo katika neno lako. Umetufunza kuhusu Bwana urithi, kuwaachia watoto wetu urithi. Na Daudi amekuwa mfano mzuri, Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na hivi Bwana, kwa njia hii tutalinda boma zetu na tuwaachie amani kama tutasikia jinsi imetupasa, Bwana wa mbinguni, kuwafanya watoto wetu. Mungu, tunaona urithi ambao ni wa kweli na wa milele ni wewe, na uhusiano wetu na wewe Bwana utakuwa mfano kwa watoto wetu, na watauiga tutakapotoka na tuende. Mungu, naomba aliye yote hapa umfanye jasiri wa kuomba, umfanye jasiri wa kusoma neno lako. Na Bwana, naomba uwafanye jasiri kusoma neno lako na kuomba hata mbele ya watoto wao, wasikike na ijulikane kuwa wametenga wakati wa kuomba, ewe Bwana wa mabwana, ili hata kama sehemu ya nchi haiko, Bwana, hata kama ng'ombe haziko za kuwapatia kama urithi, Bwana, hata kama buildings haziko, nyumba haziko za kuwapatia kama urithi, lakini wamewaachia, Bwana, tabia ya kukutafuta wewe kila usiku na kila mchana. Huo ndio urithi ambao unaofaa kwa watoto wetu, kama vile alifanya Daudi na Solomoni. Naomba pia, Bwana, wapatie hekima ili, Bwana, wakigawa kwa watoto wao, wafanye mbele ya mashahidi, ili wengine watoto wao, Bwana, wasipatwe na tamaa. Na Bwana, vita visianze, zinyamazishwe hata kabla zianze. Hata kwingine kabla tufe, already watu wanapigana. Mungu, naomba hekima kwa wazazi wako. Naomba hekima kwa wazazi ambao wako hapa. Hebu na wawezeshe in the name of Jesus Christ, waweze kupanga mambo yao na kunyamazisha sauti za watoto wao, wengine ambao ni wazuri, wengine ambao ni wakorofi, ambao wengine, Bwana, ni wanavita, ambao wanategea tena vitu wauze. Mungu, naomba unyamazishe sauti hizo za vita. Naombea, Bwana, vijana wetu ambao, Bwana, wako kazini wengi. Ewe Bwana, wajivunie mawaidha tunawapatia kama wazazi. Na Bwana, kwa mawaidha haya waweze kupanuka katika mipaka yao. Waweze kuinuliwa, Mfalme, from glory to glory. Hata, Bwana, waweze kupata kazi huku na kule, na kwa njia hii waweze kuwalipa wazazi ambao waliwalea. Bwana, urithi mzuri upewe watoto hawa. Na urithi huo ni uhusiano wa Yesu Kristo na watu wako. Inuliwa na tukuzwa sasa na milele. Naombea kwa ajili ya boma hii, tumekuja huku kwa Jane. Bariki Karo, anakuhitaji, Mfalme wa mbinguni, maana yeye ni mzazi wa Wizi. Na Mungu sasa anafaa kuwa anafikiria kutafutia Wizi mali yake, urithi ambao unamfaa. Na Mungu, naomba hekima. Mungu, naomba uweza. Mungu, namwombea ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa kazini, tazama akatoka kwa sababu hii ama ile. In the name of Jesus Christ, nasambazia maombi kwa ajili ya single mothers wote. Ewe Bwana, wanaume wametupotelea, ambao, Bwana, ni wazuri, ambao wanaweza kutuoa, lakini wanawake wana nguvu ndani ya Yesu Kristo kujisimamia na kulea watoto wao, Bwana wa mbinguni, na kujitafutia mali yao wenyewe. Ewe Mfalme wa wafalme, we pray for a special anointing kwa hawa wote, waweze kujimudu wakitafutia watoto wao urithi ambao unaofaa. Inuliwa na tukuzwa kwa sababu ya ufunuo huu, sasa na hata milele. Na tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Amen. God bless you.